Haib tas tas. Koj xav muaj teeb meem puas yog? Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Thaum lawv ncaws koj sab no mas koj ua no. Es kuv twb cia raug kuv plab kuv thiaj na. Tias raug koj plab los koj tsuas ua no. Ntaus kiag xwb, ntaus kiag xwb. Ib ob peb, koj kiag xwb. Na, koj rov koj yuav tsum ncig vim yees pom koj, txhob tias koj nyob tib tug txhav ntsia nkawd sib ntaus los zem no tsis yog. Ib ob peb. Ob peb. Ntshav, ok na. Tsaus lawm na. Ua tag ua dua, ua tag ua dua xwb, sib ntaus no tsis tau dig kiag. Ib ob peb. Ok, nyiam nyiam qhov chaw. Ib ob peb. Ok, tsuab, tsaus ntuj, tsaus ntuj. Ib ob peb. Koj ua qhov rau. Ib, pw pog pog. Koj nco ntsoov koj qhov puas tas kuv qhia koj. Tias tseem yog lub qub xwb ne. Tig li ko. Ib ob peb. Ib ob peb. Nrov poog toj fiav si los nrov poog na. Hau ntshav tau. Koj txhob ntaus, ntaus pem no, koj yuav tsum ntaus nram no, mas nws thiaj li ntis tau zoo nkauj. Ntxawg koj nyob tom koj khwv khwv ne, ua ntsej muag kom khwv neb na. Ib ob peb. Yog tod ntaus tau npaum. Kuv ntswj kawg. Koj nkag hauv, koj nkag hauv. Nai koj nyob ze tom no lawm koj yuav tsum pom koj tib qhov chaw. Koj los, koj sawv tsees zog no ces yog ntaus kuv ntswj os. Yog ntaus koj ntswj ho. Ib yam puas tag ho. Ib ob peb. Tsis ua nkauj, koj ntaus deb dhau. Ib ob peb. Xom na, xom na. Nej luag mam npuav, nej ua tsis tiag luag xwb.